Evet, bugün 5 Ocak 2022 günlerden çarşamba. Diyarbakır Çüngüş ilçesi. Evet, Çelmik coğrafi olarak Çüngüş kadar güzel değil. Dağlar arasında bir yer. Evet, Çüngüş'ü bitirdik. Evet, Hindi Baba ve mezarası galiba. Hindi Baba da şurası. Güzel bir konumda bir köy. Şurası da Fırat Vadisi. Şimdi oraya gideceğim. Fırat Vadisi'ndeyiz. Manzara harika. İşte güneş karşıdan geldiği için biraz sıkıntı var. Fırat'ın önünde görüşürüz. Mavi Fırat'ın önündeyiz. Şurada feribot var. Çüngüş feribotu diye. Şu karşıya geçiyor. Orası Adıyaman toprakları. Evet, Çüngüş Kilisesi. Tarihi kilise. Bir aşağı inip içine girelim. Bayağı büyük bir yapıymış. Bakalım buradan içeri girebilecek miyiz? Şimdi şu küçük yere bir bakalım. Evet, burada böyle bir şey var.
Gerçekten muhteşem bir eser. Yığma taşla yapılmış gördüğünüz gibi. Ama restorasyona ihtiyacı var. Harabe. Çok güzel bir tarihi eser aslında. Şöyle buradan çekelim. Gördüğünüz gibi. Müthiş bir eser. Şu orta kesimden de alalım böyle. Evet, şu üstteki ikinci kilise. Şunu da içine girelim. Gördüğünüz gibi darmadağın. Çünkü içteki yöneticiler bunun kıymetini bilmiyor tabi. Mimarisi karşı taraftaki hemen aynısı. Ama güvercinlere kalmış. Şu berbat pisliğe bak. Yazık.